Selamat pagi, selamat betemu kitai bala penyereta seminar ba IPG Kampus Rajang baka ke pagi tu. Nyadi topik ti deka dikerandauka aku iya nya Kumang tauka Keling enggau Kumang dalam folklore orang Iban. Nya alai pagi tu aku deka berandau pasal beberapa iti pekara. Iya keterubah aku ka ngenang reti folklore. Iya kedua aku deka ngenang menua ti dikumbai kitai Panggau Libau enggau Gelong Batu Nakong. Nya baru aku betelansat ngagai Keling. Udah nya becherita pasal Kumang, lalu aku deka nyebut mimit pasal Bubut sebedau aku nembuka licha aku pasal Burung Ruai. Nya alai baka nya ku gaya sekeda utai ti ka disebut aku pagi tu bala peninga. Nyadi aku mai kitai dulu beratika utai ke dikumbai kitai. Folklore, ya. Nama utai ke dikumbai kitai folklore? Folklore tu iya ke bendar penemu, penemu tauka kereja asil diri sebansa mensia. Chunto iya, asil kereja kitai Iban baka ensera, entelah, jerita lama. Leka main, lagu, pantun, folk music tauka folk song, tanda asal kitai, folk dance. Tang pagi aku semina deka nyebut pasal ensera iya nya Kumang enggau Bubut dalam. Ensera tauka folklore kitai Iban. Kebuah pia laban leka jaku law nya, leka jaku law iya nya penemu. Ya, reti law tu tadi penemu tauka pemandai, pengelandik, ulah nyengkaum pendiau enggau adat basa ti dipeturunka ari generasyen siti ngagai generasyen ti nangkanka nya. Pia ku iya neh. Nya alai folklore tu ke bendar iya ngayanka daya idup kitai Iban. Lebuh kitai bekenang pasal daya idup kitai Iban, nya nyengkaum penemu, pengelandik, nengkebang, runding ati kitai Iban, adat basa kitai nyengkaum ukur pendiau tauka utai ke dikumbai kitai nilai ti badas. Ya. Nya alai. Folklore tu tadi iya nyadika reta tengkira kitai Iban. Tang kitai nyebut iya dalam konteks akademik kitai nyebut iya reta intelek. Nya alai disengkaum dalam reta intelek tu iya nya literacha, literacha kitai Iban nyadika reta intelek. Nyadi kitai meda nama sekeda ari penteba folklore. Kitai nemu folklore tu tadi iya nya produk daya idup kitai. Produk daya idup kitai Iban, utai ke ditengkebang kitai Iban, asil sebansa kitai Iban. Nya chukup distingtif ari enggi orang bukai. Distingtif reti nya nyelai. Ukai semina nya nyelai, literature kitai Iban tu chukup luas. Nya alai, nya jangka aku chukup engkeman enti iya disebut kitai reta intelek. Ya, laban iya digaga kitai dulu, ya digaga kitai dulu, dulu menya, kemaya hari tu pun kitai agi ngaga. Tang semua utai tu bala peninga agi relevan dalam konteks pengidup kontemporari kitai. Nya alai uhh folklore kitai Iban udah nyadika kod enggau komentari pasal pengidup orang Iban empu iya nya kitai empu ukai bansa bukai. Nyadi kitai berandau pasal lore, lore tadi penemu ku aku ya. Lore tadi penemu lalu disengkaum dalam penemu kitai tu, penemu kitai Iban, penemu lokal tauka uhh nama nya uhh local wisdom iya nya aphorisma. Bisi dalam nya jaku sema, bisi dalam nya. sempama enggau ti bukai. Semua tu dep peturunka aki ini kitai menya ngagai kitai. Ya. Kedua, bisi mega dalam nya timang, pengap, sabak. Datai ke sehari tu kitai agi belajarka utai ke baka nya. Nama kebuah kitai belajarka nya laban timang, pengap, sabak chunto iya utai tu iya agi relevan. Selagi agi iya agi relevan, iya agi befungsyen tauka bisi ngembuan fungsyen ungkup kitai ban nyalai iya dipelajarka kitai. Nya disengkaum mega dalam utai ke dikumbai kitai lore. Nyalai lore tu dipelajarka kitai datai ke sehari tu. Lore mega nyengkaum Martian kumbai kitai fairy tales tauka fable. Cherita tuai tauka cherita lama tai ke disebut kitai legends, mitos, saga, ensera, motif tauka sampi. Semua tu bisi uhh penemu lokal diberi iya ngagai kitai Iban. Ya. Nya kebuah kitai belajarka lore. Nya utai ke dikumbai kitai lore penemu diri sebangsa kitai Iban. Nyadi aku gi ke ngenang jauh mimit pasal folklore laban kitai bekenangka folklore tu dulu sebedau utai bukai. Folklore tu ke bendar iya ngingatka kitai pasal pengidup lama enggau adat kitai Iban. Ya. Nya kebuah kitai belajar pasal jaku dalam, kitai belajar pasal entelah, kitai belajar pasal jaku berambai. Dipelajarka nembiak rebak baru diatu nya da sekula sida belajarka nya. Enggaika semua utai tu abis pupus da telan jeman globalisasyen. Kitai mega belajarka tusut mayuh. Tusut tu ditemu kitai dalam folklore dikena nyidi kaban belayan enggau suku juru ari sesebengkah menua. Tang, folklore tu eka bendar enggi kitai Iban besifat ensiklopedik. Nama kebuah ku nyebut besifat ensiklopedik? Laban iya ngempung peristiwa-peristiwa proto-historical enggau historical nyengkaum raban bansa bukai ti ukai bansa Iban. Pia mega kitai meda leka main kitai Iban chukup kaya. Dibagi ngagai tiga bengkah iya nya leka main pemerindang, leka main adat basa enggau leka main invokasyen kena kitai ngangauka Petara kitai da langit dedin. Nya alai disengkaum ke ditu leka main invokasyen nya tadi laban iya ngayanka pengarap tradisional kitai Iban. Utai bukai nya tadi iya ke ngembuan fungsyen iya ke pemadu nyengala diatu iya nya sabak tiap-tiap kali orang parai selalu iya orang ngambi tukang sabak nyabak awakka nganjung semengat niang ke parai nya ke sebayan. Nya alai sabak tu dikena uhh orang nyabak ka iya dikena nyabak ka orang ti udah parai. Pia ku iya neh. Nyadi iya kedua aku deka berandau pasal Panggau. Menua ke dikumbai kitai Panggau Libau. Enti kitai beratika leka jaku Panggau tu, Panggau tu ke bendar Padong ya. Padong. Padong tu baka pentas kenu ku jaku orang Melayu ya digaga ari papan ba ruai dikena Engkah tajau bisi dikena engkah injin bisi. Enti dikena engkah tajau, kena engkah injin iya disebut panggang tajau tauka panggang injin. Aa nya alai nya utai ke disebut kitai aa panggau. Bisi sekeda nya tadi orang nyebut panggau dulang. Panggau dulang tu siti tempat ti tinggi ba tinting panjai entara menua Bangkit. Enggau menua Rajang di menua Sarawak. Nya utai ke dikumbai kitai Padung. Panggau tu reti iya Padung. Nyadi iya ke bendar Panggau tu nitihka cherita lama tauka mitos kitai Iban, Panggau tu iya ke bendar penama jalai masuk ngagai langit kin. Ti kitai ka betemu enggau Petara da langit nya jalai penama kitai ka langit kin. Lalu kitai mansa dua buah menua, Panggau Libau enggau Gelung Batu Besundang. Nya utai ke ditengah kitai. Enda tau enda nengah menua nya laban dulu kelia enti orang ka ngusung Petara bala sida nya singgah dulu ba Panggau Libau kadang sida bebai. Ka ke langit kin ngusung Petara. Ok nya alai nya utai ke kumbai kitai Panggau Libau. Bisi orang nyebut Panggau Libau nya ngena leka jaku bukai. Sida iya nyebut Panggau Libau nya Panggau Ragai. Iya ke bendar Panggau Libau tauka Panggau Ragai tu menua bukit nya ga. Bukit alai Sungai Gelong enggau Sungai Panggau tauka ai Panggau nya tadi pansut. Pia ku iya neh. Lalu iya nyadika menua ke disemak kurang nyadi buah mulut orang datai ke sehari tu, orang nyebut Panggau Libau Lendat Debiau Takang Isang enggau Gelong Batu Nakung Nyingit Nyingung. Pia ku iya neh. Nya utai ke dikumbai kitai Panggau Libau. Nyadi orang Panggau Libau tu dikumbai kitai nyawir teredam berenyun lunggang. Sida tu nangkai datai denangat uhh Telak Langkang. Sida silih agui datai ari Bukit Tunggal ditarit Linggar Likau Nabau Sekengkang. Reti iya, Panggau Libau tu menua Nabau, menua ular. Panggau Libau tu menua Nabau. Nabau tu Sawa ke pemadu besai. Aki Keling Nabau tu tadi. Nya alai orang Panggau Libau tu dikait kitai enggau deity kitai Iban tauka petara kitai Iban. Sida iya enti pegari ngagai kitai Iban, sida pegari dalam tukuh ular. Wang, ular tedung, macham lah asai iya ular laban Panggau Libau tu menua ular. Nyadi di Panggau Libau bala peninga bisi sungai siti dikumbai orang Sungai Chelali Laling. Sungai Chelali Laling tu baka river of life. Laban Sungai Chelali Laling tu enti orang mandi dia, enti orang nya sakit lengit lalu gerai sida iya. Ya. Enti sida sakit lengit sida lalu gerai. Tabin bepirin anang nyebut eh, sigi tak lalu gerai sida diau dia. Bala kersik, bala kerangan, ukai kersik ukai kerangan. Kenu ku cherita lama nya gemala tekang intan. Nyamai endar kitai enti ulih ngumpul batu nya tadi. Batu nya tadi tekang intan, tekang gemala dalam jaku Melayu permata, permata enda. Aa nya alai nya ai. Ai nya beguna amat. Ai nya barang sapa mandi dia sida iya lalu gerai lalu ngembuan umur panjai. Bisi kenu cherita madah pasal siku orang ke nama Dumbang iya tu bisi ngembuan penyakit kulit ku meh kitai lusung. Lusung tu reti iya kurap. Kurap nya ukai ga agi enda pigi ga kurap nya tadi. Kurap seluruh tubuh. Tang lebuh iya mandi, dia deh lusung iya tu tadi pen lalu lenyau magang-magang lusung iya ke lekat ba tubuh iya nya tadi. Ha nya alai nya utai ke dikumbai Chelali Laling, Sungai Chelali Laling. Aku agi deka berandau pasal Panggau Libau tu. Kenu aku cherita lama Panggau Libau tu tadi. Panjai rumah orang nya laban sida udah dah serumah enggau kitai kelia. Lagi aku deka bekenang nama kebuah kitai beserara enggau orang Panggau Libau. Iya keterubah suba panjai rumah nya enda kurang ari 170 pintu nyau ka 200 pintu. Nya kebuah enti burung lelayang uhh terebai iya ka tama ngagai tiap-tiap bilik dua hari burung nya. Terebai. Naka ga pengelama nya dua hari terebai kena ngapuska teresak rumah panjai nya tadi. Ya. Nyadi menua Panggau Libau tu semak langit din. Panggau Libau tu nuntung tauka besatup enggau Ulak Jawa. Ulak Jawa reti iya ocean tauka tasik. Ya, iya da langit tang panjai ujung iya besatup enggau ulak Jawa tauka ocean. Lalu lebuh orang ke langit munyi ku aku tadi ka ngusung Petara sida iya nengah Panggau Libau enggau Gelung Batu Nakung Nyingit Nyingung ti sida ka ngusung Petara kin. Sida iya ka nengah ulak Jawa sida iya mesti nengah Panggau Libau laban ba Panggau Libau bisi orang tuai siku nama Pak Jali. Pak Jali tu pengawa iya nyali perau. Nya alai iya dikumbai orang Pak Jali enti orang ka ke Ulak Jawa tauka ka ke tasik. Pia ku iya neh. Di di Panggau Libau tu bisi antu gerasi, bisi antu. Chunto iya indai beburung. Indai beburung kelia antu gerasi, bini antu gerasi. Tang lebuh Kumang agi mit, iya rindu meda Kumang, iya enchuri Kumang lalu nupi Kumang nyadi ke anak iya. Ya. Nyadi nya kebuah iya tu tadi enchuri aaa Kumang. Okay. Iya lalu nyimpan Kumang nya, ngemataka Kumang nya sampai ke Kumang nya tadi besai. Pia ku iya nah. Nyadi, ba Panggau Libau kitai nemu orang ke endang tebilang diau dia nadai lebih ari lelaki siku ke benama Keling. Ya. Keling Gergasi Nading tu sigi deka gaga ke bala indu, deka jaku ke bala orang, ya. Iya nya pematak perang, pematak kayau, iya tu mayuh cherita pasal Keling dalam mitos enggau ensera-ensera kitai Iban. Ya. Orang di menua Panggau Libau nya kenu kenu ke sida iya enda lebu ngayau. Ti sida iya ngayau sigi bulih belama pala munsuh sida dia. Nya kebuah sdah sida iya ngayau, sida iya pulai ari perang, sida iya gaga ati, sida iya rami. Kelalu mayuh pengerami, kelalu suah pengerami, nya kebuah Panggau Libau disebut orang Panggau Libau, Lenat Debiau, Takang Isang. Nama kebuah? Laban Takang Isang tu dikena rengias rumah lebuh orang rami. Nyu lenat kampung nya tadi laban orang tebegigaka daun isang tadi kena ngias rumah laban pengerami amat mayuh di menua nya. Okay. Nya alai. Manah menua ke nama Panggau Libau tu. Ukai tak chalang-chalang orang di Panggau Libau nya. Menua Petara. Nya alai bala indu, bala lelaki agi biak udah diajar. Enti lelaki diajar orang nubai ikan, diajar orang ipuh kena ngulihka jelu. Bunga Nuyang. Iya nemu ngaga mayuh mayuh utai. Nemu gaga iya nemu ngaga sarung kapak, sarang uhh sarung beliung okay uhh keling tu tadi. Enti sergeni tauka sergini tu tadi iya landik beburu. Kumang seduai meni chunto iya. Seduai nyau besemekih ensilup kain. Pemana mandai seduai nakar tauka ensilup kain sebedau Kain nya ditenun nyadi pua. Nya alai bala peninga orang Panggau Libau tu tadi sida iya udah kala diau enggau kitai mensia lagi ku madahka nama kebuah kitai tu beserara enggau orang Panggau Libau. Kitai ke enggai Gelung Batu Nakung dulu tauka Gelung Batu Benang. Gelung Batu Benang tu endang iya selalu disebut orang Gelung Batu Nakung Nyingit Nyingung tauka Gelung Batu Nakung Ngelentik. Nama kebuah nya ngelentik? Nadai ga aku nemu. Tang dia dikumbai orang Gelung Batu Nakung Nyingit Nyingung. Gelung nya reti iya engkilung tauka begelung. Okay. Iya begelung baka iku beruk. Okay, begelung. Nyadi nama da langit din nang iya gelung batu nakung ngelentik tang orang enggai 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 ke nama nya enda chukup panjai enda nyebut ngelentik orang laban nya kelalu muntang orang nyebut gelung batu nakung nyingit nyinggung. Ha nya alai kitai tu tadi. Dulu menya nyau bekunsi nanga bekunsi ai begulai enggau Panggau Libau. Orang Gelong kelia bekunsi ai bekunsi bekunsi nanga enggau orang Panggau Libau. Nya alai nyadi cherita dulu kelia madahka orang Gelong suba sida iya angkat pindah nitihka orang Panggau Libau pindah ari Kepuas ari Kalimantan sida iya lalu pindah ngagai langit kin ka enggau bala sida di Panggau Libau. Ok, nya alai diatu aku ka ngenang bala peninga orang Panggau Libau enggau orang Iban dulu menya. Kitai tu diau begulai kenu ba tampun Bejuah nya nama temawai kitai kelia ba tampun Bejuah. Nyadi Udah kitai ke beserara nya tadi, mar enda kitai begusungka pangan diri. Ngujungka kitai lama kelama kurang interaksyen enggau pangan diri lalu enda begulai agi datai ke sehari tu. Nya siti. Kedua, bunga nuing dulu menya. Bunga nuing tu pama ga changka mensia nya. Bunga nuing tu nendang bukit kedempai kenu. Lebuh iya nendang bukit kedempai dia, dia ada bukit kedempai tu tadi lalu pechah. Pechah bebagi tiga. Nya alai laban nya nyau pechah ba begi tiga nyau tusah kitai ka ngusung pangan diri. Lalu bala Iban pindah ari menua nya tadi ketegal Bukit Kedempai sida iya ngachir ngagai menua ke bukai dulu ka orang tuai siku ke benama Buntak. Okay. Buntak tadi. Nya alai baka nya ku iya bala sida tu bebai pindah. Sida ke serumah panjai nya tadi bebai pindah ke Pangau Libau di tisi langit, Keling mai sida tu, mai bala sida iya ari ulu sungai pindah ke Pangau Libau semak tisi langit. Pia ku iya neh. Lalu ari nya tadi lama kelama lama kelama kitai Iban kurang interaction enggau orang ba Pangau Libau enggau orang ba Gelong Batu Nakong ketegal Bukit Kedebai ke udah tenang Bungai Nuing nya tadi. Jadi kitai suah ninga ke cherita lama, kitai ninga menua ke dikumbai Ulu Merakai, ninga menua ke dikumbai Kumpang, nya sekeda ari menua kitai Iban pindah ari menua Tampun Bejuah dulu suba. Kitai beserara ari Temawai Tampun Bejuah tauka Tampu Juah. Okay. Dulu ke Buntak enggau bala iya pindah ari sungai, okay, ari li sungai ngagai tanah emperan ba kaki bukit uhh Kedempai enggau tempat iya ke bukai. Pia ku iya neh. Agi ngenang pasal orang Panggau Libau tadi. Orang Libau tu sida iya beserara enggau kitai nya kesatu tadi. Kesatu ketegal bukit Kedempai tadi ditenang Bungai Nuing. Nyadi kedua kenu. Ketegal pun kayu siti ke dikumbai kitai pun kayu bansu. Bah bekeni ku pun kayu bansu tu dah. Nyadi kenu ku cherita dulu menya lebuh kitai Iban udah beserara enggau orang Panggau Libau, orang da Panggau Libau din agi ngusung kitai Iban sida keli agi ngusung kitai Iban. Nya alai kenu ku cherita bisi maya. Keling seduai Laja tu tadi maya ngabang ngagai kampung tauka ngagai menua kitai Iban tekait seduai tu tekait ati enggai indu dara ba rumah panjai Keling seduai Laja tu tadi uhh tekait ati ngagai indu dua iku. Nya alai seduai tu kira ka munyi ku jaku orang putih fall in love bisi love affair seduai enggau indu Iban tadi. Uhh nya alai Kumang seduai Keling tu tadi. Seduai ninga orang bejaku pasal laki seduai lalu seduai tu ninding. Jealous ko kitai, cemburu. Seduai iya cemburu lalu seduai iya bisi uhh nama ngaga perambu. Nama perambu seduai iya? Seduai madah kediri ka enggau ngabang. Gawai siti lalu enggau seduai ngabang. Udah seduai ngabang lebuh maya ngabang ke amat ga diperati ke seduai keling seduai laja tu tak kadang-kadang tak nadai temu tak lesap ari orang bukai tak kini ke penunga seduai. Nya alai seduai melaba ke keling ngabang tu tadi gagau enggau indu Iban nya tadi. Nya ngasuh ati seduai nya bangat pedis amat ngagai laki seduai pedis ati ngagai laki seduai lalu seduai pulai dulu. Pulai seduai dulu, udah seduai pulai dulu nya tadi ba rantau jalai din bisi kayu siti kumbai kiti kayu bansu. Kayu bansu tu baka kayu ensurai kayu bansu tu tadi. Deh tebang seduai kayu tu tadi udah nya seduai lalu belalai deh babas. Udah babas tu tadi nama nya tembu pengabang sida iya ari ari Panggau Libau ngegelung Batu Nakong tu ngelebus seduai iya tadi lalu ngajih ka ngajih ka bala sida nya tadi enti kiya baru tau tesat. Enti sida datai dia, tesat. Datai dia, tesat. Lama mulai kediri. Ha, nya alai ketegal kayu bansu tu tadi udah ditebang Kumang seduai Lulong, orang nadai agi bejalai ngagai menua Iban laban sida takut tesat. Pia ku cherita tu tadi nya alai kurang interaction enggau orang Panggau Libau enggau Gelong Batu Nakong ketegal kayu ke dikumbai kitai kayu bansu tu tadi. Nya alai orang Iban beserara makin lama makin jauh, makin lama makin jauh ngujungka kitai Iban nadai agi begusung enggau pangan diri kelebih agi begusung ngagai orang da Panggau Libau enggau Gelong Batu Nakong. Tang bala peninga lebuh kitai Iban beserara kelia kitai Iban ukai beserara ketegal laya kitai Iban kelia beserara enggau ati ke manah. Nya alai semua utai ke diajar sida Keling sida Kumang dasuh ke ingat ke magang-magang. Sida Kumang sida Keling ke ngajar kitai Iban ngajat, ngajar betabuh, ngajar begendang raya, ngena piring ading, ngaga penganan, ngaga pansuh pulut, ngaga ai tuak semua tu dikingat ke kitai Iban datai ke sehari tu. Kitai agi nemu. Kenu ke sida iya, enti kitai bisi gawai, enda ibuh kitai madah sida kin. Aja mansuh kitai da tanah tu, sida iya ensium bau pansuh, sida iya nemu kitai ngangau ke sida iya. Tang lebuh maya gawai nya enti kitai ngangau ke sida iya secara official, kitai tau ngangau enggau piring enggau ading. Nyadi ketuai sida din dulu menya Apai Keling. Iya nya Chung Chululung. Sida ba Gelong Batu Nakung tuai rumah sida kelia Tutong menyadi Kumang. Nya alai pia ku cherita kelia. Tang bisi siti agi cherita pasal cherita pasal pemindah kitai Iban. Kitai Iban pindah kelia kenu ketegal makai isi tedung. Bungai Nuing seduai Laja kelia iya. Bungai Nuing Laja seduai tu kelia ngambi kayu api ke kampung. Lebuh seduai ba kampung din seduai tepeda ke ular tedung. Besai ular tedung nya lalu dibunuh seduai. Udah bunuh tadi dilumpung seduai bai pulai. Datai dirumah dibagi enggau orang. Bebai makai nya. Barang sapa ke makai nya sida lalu lesap. Orang ke apin makai nya enda lesap. Lalu nya ngasuh orang ke apin makai nya takut lesap. Laban sida ke lesap nya didinga nyawa tang nadai dipeda. Ujung-ujung sida lalu baum. Barang sapa sida ke lesap nya bebai pindah ke Gelong Batu Nakong enggau Panggau Libau. Barang sapa iya ke enggai lesap, enggai makai ular nya, Dulu ke Buntak nya tadi, orang ke nama Buntak sida tu pindah ari Tampun Bejuah lalu ngachir ngagai menua bukai di menua Sarawak. Pia ku cherita pasal Panggau Libau nya tadi ya enggau Gelong Batu Batu Nakong. Nyadi diatu kitai ngenang pasal Keling. Keling tu iya ke bendar iya nya petara kitai Iban. Deity kitai Iban tang iya deity ular. Bala sida turun temurun sida Keling tu deity ular. Ya. Nadai mensia ngemadas Keling kenu ku. Mensia ke ngembuan segala macham pemadas enggau pemaik. Deh puji kitai Iban, deh kelandik ke bala kitai Iban. Iya tu tadi chukup sigat enda nyalah-nyalah baka Adonis. Ya. Keling tu baka Adonis. Nyadi iya diau di Panggau Libau, taja iya diau di Panggau Libau, siti agi tempat alai iya diau nya tadi iya nya iya diau di Buluh Aur Bentur. Ya. Buluh bisi agi siti ga tempat endur iya diau kediri ari orang nya tadi, Buluh Aur Bentur de Nanga Sungai Panggau. Ya. Ensumbar iya ukai main-main lah ensumbar Keling tu tadi. Mayuh ensumbar Keling tang siti ari ensumbar ke pemadu manah Keling tu tadi iya nya Keling Aji pemayuh bini banyak rambang, Kiai Anyai penyambut sakai pemanggai. Ya. Aaa kadang-kadang orang nyebut iya Keling Aji berani ati tau serang, Gerasi Nading berani kempang. Pia ku nama nya tadi. Iya bisi menyadi indu, bisi mega menyadi lelaki. Menyadi lelaki iya nama Kemping Padi. Parai lalu pindah ke Sebayan tauka pulai ngagai Sebayan, menyadi iya ke indu tu tadi nama iya Kelindung Tambak Apung aaa Aping Endu Suluh Bintang Betating iya aaa Rikuh Papan Berengung Endu Riuh Bunsu Keling laki aaa laki iya tadi. Nama Manggi. Pia ku iya, menyadi indu iya. Nyadi indai Keling tu tadi Dayang Bemas nama iya. Sida serambau dedin mayuh enti kitai ingatka nama-nama orang da Panggau Libau, bisi nya Apai Karung Besi, Bujang Lengan, oh Bujang Legan, bisi nya Bui Nasi, bisi nya Bungai Nuing, bisi nya Jawa, ya. Bisi nya nama Laja, nama Manggi tadi baka eh ku udah disebut aku laki. Menyadi Keling nya tadi bisi nya nama Pandak Segatak, bisi nya Pinang Ipong. Bisi nya Puntang Medang, bisi nya nama Renggan. Mayuh. Tang orang madu tebilang maya nya di Panggau Libau iya nya Laja seduai Bungai Nuing. Selalu disebut dalam cherita tuai kitai. Apai Keling Chung Chelulung iya nyadi tuai rumah sida din uhh lalu uhh sida nya tadi diau menyana kenu di Panggau Libau. Nadai sakit lengit lalu menua nya pen enda kala kusi sida iya bisi sungai uhh Chelali Laling nya tadi. Iya ke ngasuh sida selalu gerai nyamai. Ya ku iya neh. Nya Keling. Nyadi Kumang tu tadi, Kumang iya siku indu ti pemadu manah dikumbai orang menya Kumang Gawai. Tak kumang gawai orang nyebut nya ngasuh kitai Iban enti gawai bepekit ke pemajik ka bulih title Kumang Gawai. Nyadi kedua balik nama iya nya tadi Kumang Jelidi endu di Pantai Nyatu Tapang Kumang dipeda baka nama nya tadi endu uhh endu di Pantai Nyatu Tapang. Kumang Jelidi ku iya endu di pantai nyatu tapang. Nyadi iya tu chukup bajik enti Keling tadi sigat baka Adonis, Kumang tu tadi bajik baka Venus. Ya, iya tu tadi bini Keling, menyadi iya Lulong, tuai rumah Tutong, Sindun nya menyadi Kumang tu tadi. Apai Kumang kenu ku cherita parai sebedau iya ada. Nya alai uhh lebuh indai iya ngandung ngadaka anak nya tadi dambi sida manang tujuh iku, manang tujuh iku dambi belian ke iya. Lalu tujuh iku manang tu tiap iku manang tu meri iya nama megang-megang manang tu. Nama iya kenu ku cherita tujuh tujuh iti ga nama nya lebuh manang tujuh iku, Kumang, Jawai, Inya. Lentak, Kumau, Sudan, okay, Buyu nya dambi ari nama bintang Buyu. Buyu nama nya tadi. Au satu dua tiga empat lima enam tujuh. Tujuh semua nama iya laban manang tujuh iku. Nyadi indai Kumang tu tadi nyera, iya nyera ke buah pauh laba. Laban apai aku udah parai, Tutong meh ngiga ke indai tu tadi buah pauh laba. Lebuh iya ngiga pauh laba tu, iya betemu enggau antu geragasi nama Ribai. Antu tu ka nulung iya ngiga pauh laba nya. Tang enggau siti lebas tauka syarat tauka danji. Danji iya, Ribai tu tadi kenu laban iya nyaup Tutong uhh ngiga buah nya enti iya tadi Setuju sigi ka. Bekeni ku janji seduai da enti anak mit nya lelaki, anak mit nya diaku nyadi menyadi iya. Pia ku entu gerasi tadi ribai tu. Enti sema ka anak nya indu, iya deka diambi ribai ke bini iya. Pia lah ku ku janji antu gerasi tadi enggau Tutong. Tutong tu nadai jalai bukai laban nadai orang bukai ke ulih nyaup iya. Tak auk kauk mih tadi. Okay. Nya alai kenu ku cherita madah. Kumang tu makin lama makin besai, makin lama makin besai. Nyu bajik sebajik iya tadi. Nya alai indai berurung tauka antu gerasi iya ka enchuri iya tadi, ka nginang iya tadi. Irau meh enggai ke Kumang tu tadi ditaban ke orang lalu dikemata ke iya uhh Kumang tu tadi dintu iya enggau chukup manah. Chukup bajik Kumang tu tadi kenu. Tang penanggul siti Kumang tu gigi iya enda baka kitai Kumang. Kitai gigi bisi pechah-pechah gigi tu tadi siti-siti ngeli kitai. Tang ngeli Kumang tu nadai pechah nyelai endar. Nyu baka pagar. Bah. Nama penyadi deh bekeni ku enggau ti dah nya alai Kumang pen Danjung kenu ngagai orang ke landik-landik ngiga orang ke landik-landik ngubat Kumang ngambi ke gigi iya nya nadai baka nya nadai ga tetemu ke meda baka nya tadi kenu ka. Danjung sida ke sebayan ngusung menyadi Keling. Danjung sida enggai sebayan, sapa nama menyadi Keling nya tadi Kemping Padi. Danjung sida ngagai Keling, eh menyadi Keling iya ke benama Kemping Padi di sebayan lalu Kemping Padi madah iya Kemping Padi tu madah uhh ka aku ku iya. ngubat iya. Tang ingat, kita mesti setuju ngul lebas danji aku. Nama danji nuan? Pia ku orang nanya iya. Danji aku, enti Kumang udah besai, Kumang mesti jadi enggau Keling menyadi aku. Pia ku iya. Ya, nya alai nya ku janji iya orang setuju, lalu lebuh orang setuju dia iya lalu ngubat Kumang tadi. Baka ni ku chara iya ngubat? Nadai ke si beleman chara iya ngubat nya tadi. Tak dasuh iya nusuk pinang. Nusuk pinang lama kelama lama kelama lalu pechah beteling gigi nya tadi pechah. Pechah gigi nya tadi lalu baka gigi kitai. Nyadi kerimpak gigi nya tadi iya ke pechah nya tadi delua ke ba sungai anyut nya tadi. Anyut ba sungai lalu dipeda ribai. Apu ribai tang gereginsa laban ku iya tentu kumang ku nya udah besai ku iya tu ngiga kumang aku. Nya alai iya ngiga kumang temu iya kumang tu tadi. Lalu lebuh iya meda Kumang, peda Kumang tu udah enggau Keling laban nitihka danji Kemping Padi menyadi iya tadi. Nya alai iya lalu kenu ku cherita belaban enggau uhh Keling. Nyadi lebuh iya belaban enggau Keling, Kemping Padi laban iya kari sebayan, iya lalu nulung Keling lalu selamat iya tadi menang iya ngelaban Ribai nya tadi. Udah menang tadi bisi Petara da langit nama Segadu lalu naban ke uhh Kumang seduai Keling diau enggau iya da langit enda lama sebedau nganjung seduai pulai ngagai uhh nama nya nganjung seduai ngagai ngagai Panggau Libau iya uhh Lendat Dibiau Takang Isang. Pia ku iya. Nya alai manah meh cherita pasal sida Kumang tu tadi. Tang munyi ku aku nyebut tadi sida Kumang sida Keling ti sida iya pegari ngayan kediri sida iya ngayan kediri dalam tukuh ular tedung bulan tauka tedung asal tukuh ular. Nyadi Kumang seduai Keling tu tadi kenu seduai idup begulai jadi melaki bini lalu ulun seduai iya iya nya Indai Lipai. Pia ku iya neh Indai Lipai. Ok kitai udah ninga ka cherita Keling cherita Kumang diatu utai ke ka didinga kita iya nya cherita pasal bubut. Endu bubut tu iya ke bendar. Ari Panggau Libau. Endu Bubut tu girlfriend Keling suba. Endu Bubut tu tadi. Tang dictionary tauka uhh literature kitai nadai nyebut sapa nama endu tu. Semina iya madahka endu tu Endu Bubut. The Crow Peasant ku iya nitihka dictionary ditulis Anthony Richards. Nya alai. Sebedau kitai ngenang endu bubut tu tadi, kitai ngenang burung bubut dulu neh. Burung bubut tu iya kumbai dekait kitai enggau pemati laban iya ngasilka munyi enti iya bemunyi bekeni ke munyi bubut. But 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 nya alai munyi tu besangkut paut enggau reti bau but. Nya kebuah, iya dikumbai kitai burung bubut bekait enggau bau bangkai jelu tauka bangkai mensia. Okay. Burung bubut tu iya bechurak mirah, bechurak coklat bisi, bechurak chelum, diau ba kayu ke besai-besai ba tebing sungai. Suah disebut orang burung bubut tu dundun tauka enterukuk melai. Pia ku iya. Nyadi enti kitai ngenang dalam dalam Sabah, bubut. Bubut tu diau semak pintu tanah tauka grave mouth enda jauh ari Batang Titi Rawan ya atas Sungai Mandai kitai ba Sebayan dedin. Sungai Mandai reti nya ai darah kitai mensia iya ke udah parai pia ku iya. Nya alai Batang Titi Rawan tu. Di atas Sungai Mandai. Dia titi orang ngaika parai. Bubut diau semak nya rumah iya enda jauh ari nya. Nya alai kenu ku cherita tuai lebuh orang parai mati sida danjung tauka dambi orang sebayan mansa rumah Bubut. Bubut tu ngangau ke semengat niang tu tadi kenu ngasuh iya singgah ba rumah iya tang meh semengat niang tu tadi tak enggai singgah meda penyai gamal rumah Bubut tu tadi. Keji iya. Tang kenu ku cherita bisi ga orang udah kala singgah diau dia siku dua. Enti orang singgah tadi peda dalam nyin utai chukup manah. Da luar tu jai. De dalam din manah. Ukai semina manah lebuh iya tama ke dalam bilik bubut tu tadi, rumah bubut tu. Dia deh iya tu tadi lalu tak bisi ngembuan seput baru. Reti iya bubut tu meri seput baru ngagai orang ke parai nya lalu iya ke parai nya pan idup lalu engkebut lalu idup datai di menua dedin orang ke parai nya tadi. Pia ku iya neh. Nya alai niang tu tadi. Iya ke dibai orang tadi enggai singgah sekeda iya mayuh sida enggai singgah meda iya kamah tang lebuh sida singgah sida iya tau idup baru. Nya alai bubut tu tadi lebuh orang nya tadi bansa danjung ke sebaya enggai singgah sinu ati bubut tu empa pengasih iya nya iya nyabak but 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 pia ku iya. Dalam dictionary uhh ditulis Anthony Richard enggau dictionary siti agi A Comprehensive Iban English Dictionary bisi nerangka uhh nama nya kebuah bubut tu enda begulai enggau burung bukai ya. Kenu ku cherita laban burung bubut tu tadi malu. Uhh nya alai diatu. Tau ku ngujungka licha aku tu, seminar tu, randau aku tu, aku deka ngenang pasal cherita Endu Bubut tu tadi. Munyi ku aku madah, Endu Bubut tu nadai diberi nama dalam daya idup, dalam teks daya idup kitai Iban. Ya. Nyadi indu tu tadi sama bajik baka kumang. Bajik baka kumang. Engka iya tu biak gi, engka iya bajik gi. Dia dia diau de Panggau Libau de begulai enggau sida Kumang, begulai enggau sida Lulong, bini Laja tadi diau di menua nya. Kenu ku cherita madah, iya tu bajik gi ari Kumang. Nya alai seduai tu tadi besemekih berebutka Keling. Laban Keling tu nyadika ambai ati seduai iya. Sapa seduai iya menang, nya nyadika. Ke bini Keling tu tadi. Nyadi dalam cherita kitai pagi tu nitihka mitos bubut endu bubut enggau kumang tu tadi bepekit ngeludah. Nadai endar ga utai ke nyadi pekit seduai tak ngeludah. Tang ludah seduai nyadi ajih. Seduai siku ngeludah siku ngeludah. Nama penyadi udah seduai ngeludah. Kenu ku cherita lebuh Kumang tu tadi ngeludah iya, orang berati keludah iya, liur iya tadi tak nemu bebali nyadi utai. Okay. Lebuh Kumang tu tadi ngeludah, utai nya bebali nyadi emas. Tang lebuh endu bubut ngeludah nyadi entan permata. Naka naka ga pemanah ludah iya tu tadi neh. Lebuh Kumang ngeludah iya iya nya nyadi emas aja. Nyadi lebuh siku tu ngeludah nyu nyadi entan nyadi permata nyu manah agi iya. Okey. Nya ngasuh ati nya tadi chukup pedis amai meda endu bubut tu tadi. Okey. Laban ludah nya tadi. Eh, eh ke bendar ukai tak entu mas ludah sanu tu tadi, ludah um, ludah uh, kumang tu tadi. Nyadi pirak. Nyadi pirak aja. Ngesiku nyin baru iya nyadi mas, nyadi intan permata ngi bubut tadi. Nya alai ketegal tu bala peninga. Kumang enda lantang ati meda bubut. Iya irau ke keling tu tadi rindu agi ke endu bubut tu tadi. Nya alai bisi sekali ari cherita kitai tu tadi dia deh Kumang lalu mai seluk. Nemu utai ke dikumbai re seluk kita? Seluk reti iya raga. Raga demak iya debai ke babas kin ke kampung. Datai di kampung digumpul iya jemayar digumpul iya. Segumpul iya sempada manang digumpul iya semua indu bisa macam lah utai ke nyengat kala digumpul iya magang-magang dengkah iya ba seluk tadi lalu dajih ke enda pansut. Nyau iya pulai ngagai Panggau Libau kin. Lebuh iya datai da Panggau Libau peda iya indu tu tadi benung bepadu pengerindu meh seduai benung dibilik ngumba meh ga. Enu bubut seduai sanu tu tadi enggau keling tu benung benung berasmara begini kita nyebut benung beguang seduai enggau pangan diri. Nya ngasuh ati nyu begirau lintan iya meda enu bubut tu tadi iya pen lalu nadai chamang-chamang tak tama iya ke bilik keling. Tadi perubuh ke iya uhh semu. Nama nya indu utai ke bisa-bisa tu tadi. Lalu nyu merayap sebelah tubuh indu tu lebih agi ngagai mua laban nya tepuang ke perubuh ke ba mua indu nya tadi. Lalu dajih ke iya. Dajih ke iya uhh nama nya indu utai tu tadi nyengat lalu sengat nya dajih ke iya enda gerai. Nya ngasuh indu tu tadi mega pedis amai. Nya alai bubut tu tadi pen chukup pedis. Mua iya nyu enda baka ukai mua iya agi. Lalu enggau ati ti tusah iya nya tadi enggai diau di Panggau Libau agi lari ari langit nya tadi nurun ke tanah kitu iya nurun ke tanah diau da dunya kitai tu. Iya ngekira ngalah ke diri mih nya lari ke dunya laban seduai tadi besemekih ngena chara kasar. Sanu tu tadi nama nya Kumang tu tadi ngena chara kasar. Semina ai mata aja meh kena tudah tuai ngetat ke ati ke pedis ati ke malu da perinsa ke Kumang tadi ya. Uhh naka pemedih medih ati beraie ngenang keling pengerindu tadi enda datai enda sangkai lalu uhh bubut tu tadi pen. Uhh nama nya tadi bubut tu tadi ngelari kediri lebuh iya terebai kenu ku cherita baruh iya terebai. Nama kebuah iya terebai baruh laban iya malu. Nadai meh besari-sari kadang-kadang ba baruh kayu iya nya tadi terebai. Pia ku iya da langit udah lah. Bah da dunya tu kati dah. Dia deh iya lalu betemu enggau burung siku. Burung nya nama burung ruai. Nadai sik bekeni ne gamal burung ruai nya kelia kenu ku orang. Nadai bekeni ukai baka gamal iya ke diatu. Iya diatu nya udah delinsu bubut. Lebuh bubut tu sigi indu ke ari keling pandai dechunggai ujung jari pandai ngelinsu. Nya alai kenu ku cherita seduai nya ke lengah-lengah ke selalu betemu dia deh ruai tu tadi lalu bebai ngelinsu pengan ruai. Uji tua ngelinsu pangan diri pia ku iya. Aku meda dih landik meh ngelinsu. Nyadi siku tu tadi endu bubut tu nadai mayuh leman ga tudah tuai tak setuju. Tau meh wai ku iya, enti baka nya nuan ngelinsu ku dulu wai ku iya ku burung ruai tadi. Lalu dilinsu iya. Pengelama-lama iya ngelinsu nya nyukup manah seminggu badas iya ngelinsu nya tadi. Udah nya aku ku wai, nuan ngelinsu aku, aku udah ngelinsu nuan. Akai peda burung ruai nya ngerigang diri meda diri empu bajik. Aa diatu burung ruai nya tadi pen. Ngereja pengawa ngelinsu iya tadi nitihka idar iya. Lebuh iya ngelinsu tadi, pengawa iya ke dikereja burung ruai tu tadi chukup enda ituk tauka enda enda tatuk, enda ituk, enda kur ngereja pengawa. Mimit-mimit madahka diri lelak, mimit-mimit madahka diri lelak iya tu tadi. Enda mukai-mukai tak enda liat ati iya tadi. Tak ada perubuh ke iya chat tadi ba tubuh burung ruai burung bubut tadi nyu nadai nyu nadai gamang agi bubut nya ka ngumbai nya coklat enda ga ka ngumbai nya chelum enda ga tak jai baka nya meh gamal uhh burung tadi. Nya alai nya kebuah kitai Iban bisi nyebut anang baka duruk ruai seduai bubut reti iya ngelakar iya ruai tu ngelakar iya enda peduli deh iya udah bajik nama agi. Diatu nama penyadi ngagai siku tu? Coklat ukai, chelum pun ukai. Amat mata beduan iya amat mai gamal iya jai. Nya alai baruh agi ga iya terebai. Amat ta baruh aku selalu amat ngelantap burung bubut pagi-pagi hari iya laban kelalu baruh terebai deh. Ukai aku ngelantak iya ngelantak aku. Nya alai parai betudah bubut tu tadi pia ku iya. Nyadi uhh. Baka nya tadi bala peninga sekeda iya ke dikumbai kitai bubut seduai uhh nama nya tadi ku bubut seduai kumang. Okay aku ka ngulang baru. Nyadi burung bubut nya tadi. Burung bubut datai di tanah tu alah. Datai iya ba menua kitai tu iya alah, ba dunya iya alah, ba langit pen iya alah. Ya. Siku tu tadi burung ruai tu kin kitu manang kediri bajik. Iya bejaku inggar ngeso kediri minta puji orang. Lantang ati udah tebulihka pemajik ngena chara tipu. Tang tudah bubut deh. Endu bubut tu tadi malu ke gamal diri jai terebai iya baruh. Iya ngetat ke ati pedis deh keduan. Ya. Iya nyabak munyi but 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 ukai semina te nyabak ke orang ke parai enggai singgah ba iya, iya nyabak ke diri empu pendiau diri empu udah digaga burung ruai baka nya. Nya kebuah iya dikumbai kitai burung bubut. Nyadi diatu bala peninga burung bubut tu tadi diau kediri sililu nadai orang enggau iya begulai. Nya tadi burung bubut. Nya alai ari cherita burung bubut tu tadi dalam folklore kitai Iban. Kitai meda perangai burung ruai. Burung ruai tu nadai betanggungjawap, nadai beterima kasih, iya bejaku mayuh, piak iya ngelusu, nadai nemu berega ke tulang tulung pengendiri, iya ngemerat kediri empu, iya pintar jai. Tang burung bubut tu bala peninga lurus ati, semina nasit iya jai. Nya alai dikenang ku iya pe nadai meh reti nyamai iya mai diri. Ya. Ngasuh ati empu merinsa enti iya ngenang nya. Nya alai dia ngetat kediri meh da dunya tu. Bubut tu tadi udah mutus ati diau semak pintu tanah. Awak enda begulai enggau orang bukai laban udah jera. Iya nya semak penama ngagai pintu sebayan. Nya alai bala peninga. Kena ku nutup randau ku pagi tu. Aku ke nyebut iya nya Kumang taja iya baka nya iya agi meruan nyadi deity kitai Iban. Iya agi agi nyadi beauty queen. Iya agi nyadi Venus. Iya agi nyadi idola kitai raban bansa Iban. Agi mayuh ga utai badas pasal iya semina nya iya nya tadi bisi main kasar mimit. Nyadi personaliti iya endang iya agi kuat. Nyadi endu bubut tu tadi enda kuat personaliti nya nya penanggul iya. Personaliti iya enda kuat. Okay. Iya jampat ngalahka diri lalu nadai ngiga daya bukai. Okay. Alah iya di langit din lari ke dunya tu. Lalu di dunya tu alah iya makin jauh agi ga iya. Nyau semak pintu sebayan iya diau ya. Iya jampat ngalah kediri. Enti di menang, enti di deka menang, di mesti ka assertive. Nyadi burung bubut tu iya enda assertive. Nya alai tu nyadika pelajar kitai rebak baru bala nembiak, bala peninga, bala penyereta. Pelajar kitai ari burung bubut tu tadi. Bisi utai ke manah, bisi utai ke jai. Nya alai kena ku nutup seminar kitai, ku ke nyebut, folklore kitai Iban tu chukup reciprocal. Iya bisi kaul timbal balas. Ya. Enti nadai Iban, nadai folklore bansa Iban. Folklore tu dirikod kitai nerangka reti teks. Ya, kitai nerangka reti ari teks nya kumbai kitai eisegesis lalu kitai meri reti ngagai teks nya kumbai kitai eisegesis. Nya alai orang Iban patut enchabar diri empu, meresa, nisih pemadas, muntis, ngangkat. Sereta ngetanka folklore tu nyadika penemu bansa diri ti nguntungka raban bansa Iban empu laban iya tau dikena ngering ngembing nembiak redak Iban rebak baru datai ke jemah ila. Nya aja randau aku pagi tu. Terima kasih. Ni iya.